«Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски». Порода. Тоҡом. Порода лошадей. Атлар тоҡомо. Порода лошадей. Атлар тоҡомо. Ипподром Акбузат назначили ответственным за развитие лошадей башкирской породы. Акбузат ипподромын башҡорт тоҡомондағы атларны үрсетеү буйынса яуаплы итеп билгеләнеләр. Ипподром Акбузат назначили ответственным за развитие лошадей башкирской породы. Акбузат ипподромын башҡорт тоҡомондағы атларны үрсетеү буйынса яуаплы итеп билгеләнеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски».